Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – орфанні рідкісні захворювання. 2 березня створено громадську організацію «Орфанні Синиці Миколаївщини», яка об'єднує людей з рідкісними захворюваннями та їх рідних. Повідомила кореспондентам Суспільного голова новоствореної громадської організації Юлія Качанова. 7 вересня – Всесвітній день поширення інформації про м'язову дистрофію Дюшена. Це одне з 284 рідкісних захворювань. Чого потребують люди з орфанними захворюваннями? Чи існують програми підтримки таких людей, розкаже наша сьогоднішня гостя. В студії – обласний дитячий невролог Ольга Сергєєва. Ольга Едуардівна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, скажіть нам, що таке орфанні захворювання? Орфанні, або так називаємо рідкісні захворювання, по міжнародній статистиці, к ним відносяться захворювання, які зустрічаються реже, ніж 50 тисяч, ніж один випадок на 50 тисяч. В Украине, в странах бывшего Советского Союза, немножечко другие критерии. У нас такими заболеваниями считаются те, которые встречаются 1 на 10 тысяч. Почему такое внимание уделяется этим заболеваниям? Они редкие, о них нужно знать для того, чтобы своевременно диагностировать эти заболевания. И опять же таки, в некоторых случаях мы можем помочь таким пациентам в их жизни. Це головне, що допомога все ж таки можлива. При некоторих заболіваннях, да, і достатньо ефективна. На м'язову дистрофію Дюшена в Україні хворіють близько 500 хлопчиків. В Миколаївській області таких дітей зареєстровано 8. Тетяна Макушева та Євген Сержук підготували відеосюжет на цю тему, і я пропоную подивитись їх відеоматеріал. Будь ласка. Чотирирічний Владик – допитливий, жвавий, балакучий. Дивлячись на нього, не виникає думки, що дитина серйозно хворіє. Йому все цікаво. Він дуже емоційний, дуже ви помітили. Він дуже емоційний, дуже такий характерний хлопець. І при цьому дуже щирий, такий довірливий, відкритий. Але є нюанси, йому тяжко спілкуватися з однолітками. Ну, такий він трошки специфічний. Рік тому мама Владика помітила, що дитина стала незграбно ходити. З'явилася слабкість, йому було важко пересуватися сходами, збільшували слідкові м'язи. У грудні вона почула діагноз сина – м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковне прогресуюче захворювання. Найчастіше в Україні діагноз дітям ставлять після 6 років. Ліна Шинкарук говорить, їм просто пощастило виявити хворобу в такому ранньому віці. Я бачила, що була затримка розвитку ще з року точно. Ми, в принципі, сюди в центр вперше попали, коли нам було 2,5 роки, в групу ризику, тому що була затримка мовлення, затримка психофізичного розвитку. Це захворювання – суцільна проблема, говорить мама. Починається з того, що не всі лікарі знайомі з цим діагнозом, а лікування і реабілітація забирають багато сил і грошей у батьків. Причому лікарі всі різні. І кардіолога треба, бо міокардіопатія розвивається, і гастроентеролога треба, тому що при прийомі гормонів починаються проблеми зі шлунком. Треба робити денситометрію, це рентген всіх кісток. Цю процедуру роблять лише в Києві і в Харкові. М'язова дистрофія Дюшена – це спадкований дух, який передається лише хлопчикам від мами, говорить лікарка-невролог Лариса Гусіна. Все через порушення функції білка дистрофіна, генетично щепленим з ікс-хромосомою. Воно дуже складно. Вона дуже важко лікується. В основному це підтримуюча терапія. В тому числі це лікування пов'язане з тим, що має бути комплекс послуг і спостереження з боку команди лікарів. Неминуче погіршуються функції м'язової системи – соматичної, тобто це м'язи, які беруть участь у рухах. Також екскурсії грудної клітини, тобто це дихання і з'являються порушення функцій м'язів серця. Ліків від цієї хвороби не існує. Таким дітям прописують прийом гормону дефлазакорт, який в Україні офіційно не зареєстрований. Батьки везуть його з Європи. Додатково має бути комплексна фізична реабілітація, яка може призупинити процес перетворення м'язових волокон у жирові клітини. У Артема Трубецького захворювання виявили у 7 років під час медогляду перед школою. Мама хлопця Ірина Трубецька говорить, помічали, що дитина ходить не як інші, але думали, що це вікові особливості. Це дуже важко дитині пояснити, що ти не такий, як інші діти, що ти хворий. Він, мабуть, ще не до кінця розуміє, що в нього буде далі.
Він дуже любить навчатися. Він би хотів бути більш подвижнішим, але, на жаль, дана хвороба не дає рухатися дитині так, як вона хоче. Ця хвороба на сьогодні не фінансується державою, а кошти, які потрібні на лікування чималі, це близько 500 тисяч доларів на рік. Боротьба нас з хворобою, кожен день робимо розтяжки, вправи. І поки батьки шукають шляхи, як допомогти своїм дітям впоратися з цією недугою, хлопці мріють про звичайні буденні речі. Хочу футбол грати, бігати і проїхати хорошо. Це тема дня, тема нашого ефіру «Орфанні. Рідкісні захворювання. Обласний дитячий невролог» Ольга Сергієва у нас сьогодні в студії. Ольга Едуардівна, скажіть, будь ласка, тобто цю хворобу неможливо вилікувати, можна лише підтримувати дитину. Чому тоді приділяється і чи треба приділяти таку увагу? Роз'ясніть, будь ласка, нашим глядачам. Да, к сожалению, нельзя это заболевание вылечить, но эти дети, ну мы видели сюжет, это дети обычные, они хотят жить такой же жизнью, как и все другие дети, и родители хотят жить это так же, как все другие семьи, радоваться успехам своих детей. Поэтому, когда в такую семью приходит вот такое несчастье, то общество должно помогать таким людям. Да, мы не можем вылечить, нет каких-то специфической терапии, которая может вылечить этого ребенка, но общество должно поддерживать такие семьи. Ну, обязательно должна быть психологическая поддержка. Потому что вы же понимаете, очень много стигм формируется в таких семьях. Женщина, которая является носителем этого гена, начинается даже какие-то чувства вины, что она виновата в заболевании своего ребенка. И иногда возникают и конфликты в семье. Это и ребенку такому нужно как-то тоже объяснить, и рассказать, и помочь адаптироваться в обществе в том состоянии, в котором он есть. И поэтому это первое, что очень большая помощь, которая, к сожалению, у нас в стране недоступна практически, потому что психологической помощи у нас вообще очень сложно. То, что касается медикаментозной терапии, например, тот же препарат дефлозакорд. Родители обращаются к обществу, к государству с тем, чтобы как-то осуществить закупку этого препарата. Он, конечно, не излечивает пациента, но он позволяет замедлить прогрессирование заболевания, нарастание этих симптомов. Эти дети дольше сохраняют подвижность, они дольше сохраняют свои социальные функции. Возможность учиться, возможность бывать в обществе, в социуме. И есть препарат преднизолон, который доступен у нас в Украине. Но побочных эффектов, конечно, намного больше у него. И переносится он намного хуже по сравнению с дефлозакортом. И американская ассоциация FDA признала препарат дефлозакорд как бы препаратом выбора для профилактики этого заболевания. Поэтому на сегодняшний день, я знаю, родители создают ассоциацию, общественные организации и обращаются к государству с тем, чтобы государство как-то помогло закупкой этого препарата за рубежом, потому что препарат в Украине не зарегистрирован. И это тоже то, что может общество, то, что может наше государство сделать для этих детей. Почему, кстати, 7 сентября считается днем миопатии Дюшена? В белкемия-дистрофине 79 экзонов. И поэтому 7 число 9 месяца выбрано днем для информированности общества о этом заболевании. Это международный день. Поэтому что еще мы можем? На сегодняшний день у нас есть центр реабилитации. К сожалению, кроме как физической какой-то реабилитации, которая направлена на профилактику контрактур, на профилактику тех осложнений, которые возникают у детей в связи с их ограниченной подвижностью, в связи с изменением в мышечной ткани. Вот
Вот это то, что реально на сегодняшний день мы можем сделать, мы можем как-то помочь этим детям. Обувь ортопедическая, еще какие-то приспособления ортопедические, для того, чтобы как-то скорректировать их состояние. 2 вересня у Миколаєві відбулись установчі збори нової громадської організації людей з рідкісними захворюваннями «Орфанні синиці Миколаївщини». Це, як ви щойно повідомили про це, в Україні 284 нозології, і кожна забезпечена по-різному. Про це у програмі «Радіо День» сказала голова громадської організації Юлія Качанова. З якою метою створена організація, почуємо у коментарі. Будь ласка. Моя нозологія фенілкетонурія, вона забезпечена цим лікувальним харчуванням, але інші нозології, де дитина потребує ще більш специфічного, більш навіть не специфічного, дороговартісного. Якщо для моєї дитини на місяць це десь 8-9 тисяч на харчування, і не дай Бог що з поставками, я можу забезпечити їй сама їх купувати, то інші, наприклад, у нас хвороба Дюшена, в нас одна дитина на Миколаїв і на область, єдина, їй 10 років, і вона потребує також специфічного лікування, але вартість її лікування на рік 10 мільйонів. І, на жаль, ці ліки внесені в реєстр державний, але вони не внесені у список тих, кому будуть закуповувати. Звичайно, це 10 мільйонів для миколаївського бюджету нереально. Але наш місцевий МОЗ може звернутися із запитом до Києва, якщо захоче. І ось ця байдужість, вона насправді жахає. Чому, ще раз повертаючись до питання, чому ми об'єдналися? Тому що коли приходить мама, коли приходять батьки, її не сприймають. Її да. А коли вже прийде там голова організації, коли нас прийде багато, в мене є законні підстави спитати, а що ви зробили? Ці діти, в них є оформлена інвалідність. І всім цим дітям держава має забезпечувати. Це приписано в законі. І нам дуже цікаво, чому батьки, які за законом їх діти мають бути забезпечені, чому ці батьки вимушені ходити і вимагати виконання цього закону. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Ольга Едуардовна, скажіть, будь ласка, як ви, власне, ставитесь до ініціативи батьків створити громадську організацію «Орфанні синиці Миколаївщини»? Ну, я поддерживаю однозначно, потому что тут, как тут было в сюжете правильно сказано, что один человек придет, и ему не ответят. Или ответят формально. Общественная организация имеет определенные юридические права, и ее невозможно проигнорировать. На ее требования, на ее обращение обязаны дать официальный ответ и обязаны отреагировать. Поэтому у нас много таких заболеваний, когда родители, родственники, члены семьи создают общественные организации для того, чтобы помогать, лечить, поддерживать своих близких. И это правильно. Это такие организации существуют во всем мире. Даже в благополучных странах, там, где есть программы, где это обеспечивается, все равно такие организации есть. І ви вважаєте, що саме створення цієї організації, громадської організації «Орфанні синиці Миколаївщини» допоможуть батькам у вирішенні і підтримки їх дітей? Конечно, реально допоможуть. Я надіюсь на это. Я надеюсь, что наше общество, наше государство все-таки прислушается к призыву этих организаций. И ну, дорогу осилит идущий. Тот, кто стучит, тому открывает. Поэтому, естественно, нужно добиваться. Естественно, нужно по возможности стараться помочь этим пациентам. Иногда возникают вопросы, даже у медиков, ну не вопросы, мнение такое, а смысл вот назначать эту терапию, которая профилактическая, которая поддерживающая, которая все равно не вылечит. Это взагалі не вилікувна хвороба? На сегодняшний день, да. На сегодняшний день тот препарат дефлазокорт, который зарегистрирован, Аталурен, который зарегистрирован был в августе 2019 года, в августе 2018 года в Украине, он зарегистрирован,
Это тот препарат, о котором говорилось, о высокой стоимости лечения. Он даже не для всех больных. Он для определенных категорий с определенным дефектом гена. Для этого нужно специально еще сдать анализ генетический, для того, чтобы определить, подлежит этот пациент такой терапии или нет. Вот у нас только один ребенок в области, который подлежит этой терапии. Но, опять же таки, эта терапия помогает продлить активное состояние пациента. И кто знает, через некоторое время найдется такая терапия, которая вылечит этих больных, которая поможет им выздороветь. Потому что если взять в пример спинальную амиотрофию, это тоже редкостное заболевание орфанное, которое тоже там, лет 10-15 назад считалось неизлечимым. Если мы ставили этот диагноз, мы выносили приговор пациенту. На сегодняшний день существует эффективная терапия. Мало того, в Штатах нашли препарат, который, однократное введение которого в первое полугодие жизни ребенка позволяет его вообще вылечить. У них есть наблюдение в течение нескольких лет за пациентами, которым вводилась эта терапия. Да. Стоимость этого препарата 2 миллиона долларов. Да. Но, тем не менее, там есть тоже программы, есть какие-то общества, есть какие-то страховые возможности помочь этим пациентам. Но они на сегодняшний день появляются. И мы не знаем, что будет через 5 лет. А может быть, появится такой препарат, и эти дети будут здоровы. Ну, звичайно. А скажіть, будь ласка, щодо програм, чи існують програми підтримки людей з орфанними захворюваннями, зокрема, хворими на дистрофію Дюшена? Конечно, существует программа. Например, вот тут упоминалась фенилкетонурия. Это заболевание достаточно давно. И проводится скрининг этих пациентов еще в роддоме, не пациентов, детей, при рождении. Еще в Советском Союзе этот скрининг проводился. И есть специальная терапия, специальное питание, которое исключает из себя вот этот фенилаланин, который вызывает повреждение нервной ткани, нарушение обмена которого, собственно говоря, лежит в основе этого заболевания. И ребенок, который на ранних этапах получает это лечение, специфическое, это питание специфическое, он вырастает здоровым. С возрастом у него чувствительность к фенилаланину снижается, можно расширять немножечко рацион, но тем не менее они, эти дети при своевременно поставленном диагнозе вырастают здоровыми детьми, и мы знаем этих детей, которые сейчас здоровые, полноценные граждане. Есть заболевание, болезнь Гоше, например, которая на сегодняшний день тоже имеет терапию специфическую. Она не такая дорогостоящая. Но, тем не менее, это тоже, это дети вырастают здоровыми людьми. Поэтому лет там 20-30 назад это было неизлечимое заболевание. Втім, зараз ви сказали, що на ранньої стадії виявляється хвороба, але дистрофію Дюшена неможливо виявити на ранній стадії? К сожалению, да, ее невозможно выявить на ранней стадии, но даже если эта терапия будет проводиться уже тогда, когда появятся клинические проявления, то все равно мы можем остановить прогрессирование заболевания, а может быть даже и вылечить этого больного, мы не знаем. Я не думаю, что будут какие-то скрининги, как при фенилкетонурии, потому что это заболевание чаще намного встречается, и, ну, опять же таки, для него есть терапия. Там имеет смысл раннее выявление этого заболевания. Если у нас будет какая-то возможность лечить этих больных на ранних этапах, то, может быть, и скрининги появятся. И в родильном доме будут брать каплю крови у ребенка, как берут на фенилкетонурию, и проводить эти тесты, и эти дети будут здоровыми. Может быть. Это генная терапия, по сути. То, что применяется для лечения этих больных, должно применяться, в перспективе применяется, это генная терапия. Поэтому мы не знаем, что будет дальше. Ну, никто не знает, что будет у подальшему. А скажите, будь ласка, Ольга Эдуардовна, дистрофія Дюшена – це генетичне захворювання, яке передається сину від матері. Тобто це якийсь генетичний збій, можна так сказати? Ну, можна так сказати. Это генетическое заболевание, связанное с их хромосомой. Поскольку у женщины две X-хромосомы,
мужчины одна X, одна Y, то у женщины не может быть две дефектные X-хромосомы. У нее одна от мамы, одна от папы, и поэтому одна будет дефектная, а другая будет хорошая, здоровая. И женщина, та, которая хорошая, она будет компенсировать функцию патологической этой X-хромосомы, и тот же белок дистрофин будет формироваться нормально. Но когда мальчик наследует от мамы вот эту X-хромосому, Y-хромосома не способна компенсировать функцию вот этой дефектной X-хромосомы. И поэтому у мальчика появляется вот это заболевание. Ну, и у нас есть целая группа таких заболеваний, которые связаны с половыми хромосомами. Они называются X-сцепленные. Ну, вот это миопатия Дюшена – одно из них. Справа в тому, що якщо у матері народжується така дитина, коли їй ставлять такий діагноз дистрофія Дюшена, вона ж може дуже себе звинувачувати і взагалі впасти в депресію. Ну от чому я і говорю, що психологічна допомога психологічна дуже важна в цій ситуації, в роботі в сім'ї, тому що ну, сьогодні, ось зараз в нашому прямому ефірі, чи можете ви сказати, що не треба звинувачувати саме себе? Ну, ви розумієте, коли ко мені приходить мама з таким дитином, коли я виношу приговор, да, я говорю об этом діагнозі, повірте, це нелегко. Сказать человеку такие вещи, что вот у вас больной ребенок с неизлечимым заболеванием. И всегда я маму в этом плане настраиваю, что она не должна себя винить, она ни в чем не виновата. Ну, так сложилось. Просто так спевпало. Так сложилось, и вины ее в этом нет. И поэтому винить себя, да, что-то сделать для своего ребенка, то, что мы можем, как-то помочь своему ребенку, да, это вы можете, но ни в коем случае нельзя винить. Ну, есть еще родственники, есть члены семьи, которые могут, вы же понимаете, у нас разные отношения в семьях могут быть, и тоже могут быть обвинения в честь, в сторону матери, что она вот виновата, что родился больной ребенок. К сожалению, я знаю случаи, когда в одной семье три мальчика с таким заболеванием. Навіть так? І вони мешкають у Миколаївській області? Так. Да. Ну, я Миколаївській області говорю. Тобто це ваші пацієнти? Було три, осталось уже два. Угу. А скажіть, будь ласка, яка роль батьків у процесі лікування в реабілітації? Я завжди говорю, що батьки – найголовніші реабілітологи. Тобто, якщо батьки займаються дитином, це однозначно буде ефективно. Ну, если они не занимаются, то эффекта не будет, собственно говоря. Ребенок не будет получать реабилитацию. То есть, опять же таки, информированность родителей, знание о том, что делать с таким ребенком, как можно помочь такому ребенку, что сделать так, чтобы не навредить такому ребенку, это очень важно. Они должны быть тоже, поэтому они тоже должны быть информированы об этом заболевании. Потому что иногда, вот, например, этим мальчикам нельзя интенсивные физические нагрузки, потому что при интенсивной физической нагрузке разрушается этот белок, а формируется он плохо, как мы уже понимаем. И если у нас были случаи, когда родители не принимали это заболевание, и старались, наоборот, тренировать ребенка, давать ему больше нагрузок физических, к сожалению, ни к чему хорошему это не привело. Вот, поэтому информированы, опять-таки, это нежелание принять заболевание, тут тоже психолог должен быть в такой ситуации. Ну, вот. Треба реабілітація дітей і, звичайно, що треба і реабілітація, психологічна реабілітація батьків. А скажіть, будь ласка, Ольга Едуардівна, де можуть батьки отримати таку інформацію? Від ваших, з ваших вуст вони можуть отримати таку інформацію? Інформація о возможностях реабілітації? Так, і взагалі, як себе поводити, щоб не пошкодити дитині нічого? Ну, во-первых, еще раз говорю, когда ко мне приходят с таким диагнозом, когда мы устанавливаем этот диагноз, этому ребенку оформляется инвалидность, статус ребенка с инвалидностью. Естественно, родителям, с родителями проводится беседа,
беседа. Родителям дается полная информация о данном заболевании, о том, что они могут, где они могут эту получить помощь, о том, какие центры реабилитации у нас существуют. У нас хороший центр реабилитации в Николаеве, и они там очень грамотные специалисты, они знают, что нужно сделать с такими детьми. Поэтому, естественно, мы ориентируем их сразу же туда, для того, чтобы они там получили то, что возможно в наших условиях получить. Поэтому, естественно, там они тоже получают дополнительную информацию, потому что они там общаются уже в процессе реабилитации со специалистами. Плюс вот эти общественные организации родительские, опять же таки, вот такие вот дни информированности о каком-то заболевании, они тоже приносят свою пользу, свой вклад дают в информированность людей об этом заболевании. Потому что, к сожалению, общество у нас не готова правильно относиться к людям с особенностями, с людям с ограниченными возможностями. У нас очень много предубеждений существует в обществе. И эти родители еще, у них тоже такая проблема. Не только то, что в семье, не то, что мама виновата, а что люди скажут, а как люди на нас посмотрят. Это тоже очень большая проблема. А головне, щоб суспільство не заплющувало очі на такі проблеми. Тому сьогодні і саме цьому і присвячений і наш прямий ефір. У нас в гостях була обласний дитячий невролог Ольга Сергєєва. Це була тема дня. Сьогодні ми говорили про орфанні рідкісні захворювання. Якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.